Tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala di ateueh segala nikmat nyang ka neulimpahkan lé Allah Ta'ala keupada geutanyoe, terutama nikmat nyang hana pat geutanyoe hargai, nikmat nyang hana pat geutanyoe bleue, adak beutriliun-triliun na hareuta bak geutanyoe, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Di mana deungon keudua nikmat nyan kheueh geutanyoe tapeuroleh keumeunangan di uroe akhirat singoh. Di mana ngon nikmat nyan kheueh neupeubuet geutanyoe lé Allah Ta'ala seubagai hamba Neuh di uroe akhirat singoh. Sebagaimana tameulakée bak Allah Ta'ala, geutanyoe ka neulahirkan lé Allah Ta'ala dalam keuadaan beriman, meunan cit óh watée tawoe bak Allah, beutawoe dalam keuadaan beriman. Seulaweuet dan saleuem keupada Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana hana nikmat nyang abéh rayeuk keu geutanyoe cit, meulainkan nikmat keudatangan atau neuutusnya Nabi geutanyoe lé Allah Ta'ala keupada geutanyoe. Hana makna udeb teuh meunyoe hana Nabi Muhammad. Hana makna sujud geutanyoe, rukuk geutanyoe, meunyoe hana Nabi Muhammad. Meumakna udeb, "Laulaka ya zinatal wujud," andai kata bukan karenamu, wahai Muhammad, ma taba aisyin, tiada guna, tiada manfaat hidup ini. Wala ruku'i wala sujudi, rukuk hana manfaat, sujud hana manfaat tanpa kehadiran Nabi geutanyoe Muhammad. Di mana geutanyoe setiap tahunnya, tepatnya di buleuen Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, peuet buleuen geutanyoe ureuëng Aceh, khusus jih tapeuingat, tarayakan uroe lahé droeneuh nyan. Seulaweuet dan saleuem cit keupada seuluruh keuluwarga droeneuh nyan. Mudah-mudahan ngon tameuseulaweuet dan saleuem keu keuluwarga Nabi, timbul keucintaan geutanyoe, timbul rasa sayang lam até geutanyoe keupada keuluwarga Nabi, di mana Allah dan Rasul Allah Muhammad neupeurintah geutanyoe untuk beuna cinta dan sayang geutanyoe keu keuluwarga Nabi. Imam Malik peureunah neutampa lé cucoe Nabi. Imam Malik, salah sidroe imum mujtahid nyang peuet, peureunah neutampa lé cucoe Nabi. Hanjan lheueh neutampa, laju neupeumeu'ah. Kheun gubunur Madinah watée nyan, "Wahai imam kamoe Imam Malik, kiban tahuköm keudeh ureuëng nyang tampa droeneuh?" Neujaweueb lé Imam Malik watée nyan, "Ulôn malée ngon Rasulullah singoh. Cucoe Rasulullah jeuet keu asoe neuraka gara-gara lôn. Maka bék tausut kasus nyan, bah meunan keudeh. Di lôn ka lôn peuhaleue, di lôn ka lôn peumeu'ah." Nyan ban keu cucoe Rasulullah. Mudah-mudahan ngon kayém-kayém tameuseulaweuet keu cucoe Rasulullah, timbul rasa cinta dan sayang geutanyoe keupada zuriet ataupun aneuëk cucoe Rasulullah, di mana jinoe ureuëng ka imupakat-pakat benci, imupakat-pakat beungéh keupada aneuëk cucoe Nabi. Nyan beutajaga that di geutanyoe. Neukalon, óh watée treun ayat, treun ayat peurintah meuseulaweuet keupada Nabi. Treun ayat peurintah seulaweuet keupada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hai ureuëng nyang beriman, meuseulaweuet keu Nabi. Geutanyong lé sahabat bak watée nyan, "Kiban kamoe meuseulaweuet keu droeneuh, wahai Rasulullah?" "Kaifa nusalli alaika ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Rasul, "Qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad." Geupeurôh keuluwarga. Geutanyong lé sahabat, "Kiban kamoe meuseulaweuet keu droeneuh?" Neujaweueb lé Nabi, "Takheun, ya Allah, Allahumma salli ala Muhammad, neulimpahkan keu rahmat keupada Nabi kamoe Muhammad, wa ali Muhammad, dan juga neulimpahkan rahmat keupada keuluwarga Muhammad." Neutanyong lé sahabat meuseulaweuet keu Nabi, neupeurôh lé Nabi meuseulaweuet keu keuluwarga. Neukias lé ulama di mana na lam kawan sahabat nyang leubeh mulia nibak keuluwarga, yakni Saidina Abu Bakar, Saidina Umar, maka ulama neutamah lom seulaweuet keu sahabat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi." Ya, meunan. Seulaweuet dan saleuem lom keupada ulama, baik ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, meunan cit ulama nyang mantong na sajan geutanyoe neukeubah lé Allah Taala seubagai peununjuk arah keu geutanyoe ngat beunar jalan nyang geutanyoe teumpuh tawoe keupada Allah. Di mana taeu ulama beugitu lelah, beugitu hék neupike keu keuadaan geutanyoe umat. Jiôh ngon peurumoh jareueng geuteumé ngon peurumoh, jiôh ngon aneuk geuh kureueng teungeut geuh bak geupike keu geutanyoe umat. Nyan ban ulama. Di kamoe meuteumike, uroe jéh ubeuet-ubeuet kamoe pakon han roh geujak jok beuet lé ureueng chik kamoe. Ingat lé kamoe, jiôh-jiôh that dayah lam nyan. Teumpat beuet jiôh-jiôh that, di Samalanga dipat, di Labuhan Haji dipat. Meunyoe geujak jok beuet tamat SD jadeh deuk meu dayah lam nyan. Hana sorah bajée. Ngon keugigihan peujuangan ulama, tadukong lé geutanyoe lom. Ya, hingga rab rata gampông, rata teumpat jinoe teudong dayah, teudong teumpat-teumpat beuet. Alhamdulillah, nikmat Allah. Ta'zim wa ikraman ulôn tuan keupada Bapak Geuchik Gampông Tualang Paténg nyoe, Teungku Imum, mantan geuchik, mantan ibu, ureueng-ureueng chik kamoe nyang ka neubeujuang, neubeupikir untuk keupeuntengan geutanyoe beusama, baik keudroe geutanyoe maupun keu generasi peuneurus geutanyoe, aneuk cucoe geutanyoe, ngat bék tinggai, ngat bék udeb dalam keujahilan, ngat bék udeb dalam keubodohan akhirat. Ta'zim wa ikraman ulôn tuan keupada Abi Rahman kamoe hôi di sideh, Abi di Bukét Seulamat. Ta'zim wa ikraman ulôn tuan keupada Abi nyang gohlom mupat teumpat mantong Abi tok. Padahai ngon-ngon gobnyan ka abéh na teumpat. Nyoe tiga ngon Abi Juwaini, jak beuet saboh glah ho nyoe. Aneuk keumuen droe Teungku Ishak, tiga ngon nyoe. Ya, Teungku Ishak ka u Banda Aceh. Ya, i gobnyan gohlom meuho saho. Aléh rot keunoe singoh aléh ada ho. Ya, pokoknya, tak peuleumah-peuleumah aju lé. Ya, tergiur ke. Ya. Ya, meunan. Teristimewa kepada hadirin, hadirat nyang bak uroe nyoe ka neukeubah buet pribadi neuh keu buet akhirat. Buet pribadi neuh neukeubah keu buet umum. Ya, ban di mana soe mantong nyang bantu buet umum, neubantu urusan pribadi lé Allah Taala. Soe nyang bantu urusan umum, meuteumike keu umum, nyan neubantu keubutuhan pribadi geutanyoe di Allah Taala. Amin. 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 Ya, i rumoh hana breueh ngon teukeureuja keunoe, na breueh teunawoe, beuneupatéh lôn. Bak tabantu buet umum, neubantu buet pribadi lé Allah Taala. "In tansurullah yansurkum." Jika kamu membantu agama Allah, neukheun lé Allah, niscaya Allah akan membantu kamu. Hadirin, hadirat yang dirahmati Allah, siat tameupeugah-peugah haba, tameuduek-duek, mudah-mudahan ngon nyan eunteuk meutamah, ayo meutamah seumangat geutanyoe dalam Bergetar Ka'bah, seunang di